Sini. Lu. Gil, gua mesen banget sama lu kalau ada tukang bang, bilangin gua rada ya. Awas lu bilangin. Tukang bang yang mana? Tukang bang mah banyak kan. Itu si kopior tukang bang yang bosen yang ngasih gue main gebukin bae, mukanya ke ulagangan. Wah. Bang, permisi bang. Ngeliat si Tawes nggak bang? Siapa bang? Tawes. Tawes. Tawes bang. Brengsek itu si Tawes bang. Masa ada 2 minggu gak bayar-bayar? Kalau begini, saya bisa bangkrut. Ya bang, enak aja. Mana namanya? Sonoin. Hai Tawes, jangan kabur kau. Kopi Rono, mati dah gua. Gue tinggal 20.000. Bisa orang ngerokok ini mah gua. Gila kalau cakil mah, berapa yang ngesennya itu bocah? Ngapa lagi orang mau hidup? Iya. Hai kampret, jangan lari kau! Kemana kau? Gila kau! Hei! Kemana kau? Gila! Aku diputar-putar di mana? Kemana pula kamu? Hei! Mana kamu? Aduh, ulu hati gue sakit. Hei, gimana kamu masalah itu utang? Ampun, Bang. Ini. Ya. Catatan kamu semua. Aduh, ampun bang. Kapan Ampun, kamu Bang. mau selesaikan? Aduh, ampun bang. Ntar saya bayar bang, ntar saya bayar bang. Makanya kalau memang Tuh dia brengsek tuh bocah. Oke, aku gak ada urusan sama dia. Brengsek lu.